nou prevwar pou sak personn 2 lit delo par zour e normalman lekivalan de 250 gram de biskwi. Se lanorm ki dir nou ena. Donk, la, azordi, kouma li ete, bann provizion ki nou pran, li pou fer 2 lit delo. E pou nou pa pran enn pake biskwi, ki enn gro pake biskwi, ki enn dimoun dir ki sa, li pa'nn kapav manz tou, li reste, li rasi, nou pran kat ti pake biskwi. Me mo garson David, mo ti trouv li, mo'nn trouv li yer. Apre, okontrer, mo'nn trouv li dan loto. Letan mo dir mwa sorti, bann CID ti pe fouye dan lakaz zot. Mwa, mo'nn sort deor, mo get li dan loto. Lerla, li'nn lev so de lame lao. Mo dir, "Ki'nn arive, to pa'nn met brasle?" Li riye. Me dan loto, zot pa'nn met brasle ar li. Selman laba dan stasion, zot inn atas so lame ar so lipie. Mo dir, "Get mo zanfan, depi ti baba, mo'nn gagn li, li touni. Li touni. Get aster mo zanfan, enn gran zom koumsa." Anons tre inportan. Yer, à la demande de la présidente de la République, mo finn rankontre li à la State House. E se matin, nou finn rezwenn anouvo. Laprezidant inn dir mwa ki li pou demisione de so fonksion e nou finn tom dakor lor dat de so depar. Nou finn osi dakor Samem dokter la, limem li dir mwa ena identical twins. Limem li ti dir mwa enn bebe enn tipe pli gran, enn la enn tipe piti. E limem li ti dir mwa al fer CS parski enn bebe porte lerin e enn la. E finalman, zedi, plito zedi le 15, mo'nn al randevou. Kot li'nn fer dernie ekografi, li dir mwa le de bebe an bonn sante, admet azordi, demin nou fer akousman. Donk, mo'nn admet pou le 15, le 16, inn fer akousman. 30 minit avan mo fer akousman, li fer mwa ekout batman leker pou de bebe. E finalman, li dir mwa, zot donn mwa enn sel zanfan. Li dir mwa, me nou rod deziem la, pa'nn trouv li. Setadir, ou ti kone ena deziem la, me mo pa kone ki ou'nn fer, finalman. Je ne suis pas une activiste notoire, je n'ai pas été active. Qu'est-ce que le leader de l'opposition comprend par activiste notoire ? Ces déclarations sont celles de Shamila Sona Hurry à l'Express. Cette avouée de profession ne fait pas l'unanimité au sein de l'opposition depuis qu'elle a été nommée membre de l'Electoral Supervisory Commission et de l'Electoral Boundaries Commission, deux institutions réputées apolitiques jusqu'ici. Les différents leaders des partis de l'opposition ont défilé à la State House pour faire part de leur contestation au président de la République par intérim, Barlen Vaiyapuri. Parmi leurs arguments, Shamila Sona Hurry est non seulement la cousine de Kobita Jugnauth, l'épouse du Premier ministre, en plus d'être l'avouée du chef du gouvernement, elle a aussi et surtout été active lors Parski nou pena okenn plas, okenn rekour pou nou ale. Depi apre siklonn Berguitta, nou la. Nou pena okenn rekour, kot nou ti ete, lakaz inn kraze. Bon, li pe dir nou al rod enn plas ki nou kapav ale, me nou pena okenn plas pou nou ale. Kot nou pou ale? Pou tir nou dan sant la, kot nou pou ale? Nou pou al res lor lari? Kanmem, nou enn imin, nou pa mars lor kat lapat, nou. Omwin, zot kapav trouv enn solision pou nou. Seki pe arive la, seki pe traverse la, be sa inimin la. Depi le 25 zanvie. Se nou pei sa. Li pa apartenir a Misie Pravind Jugnauth. Li pa apartenir a Misie Prem David. Li pa apartenir a okenn politisien. Li apartenir a tou nou bann zanfan e peti zanfan. Nou'nn gagn sa avek nou bann paran, nou bann granparan. Laplaz se enn leritaz pou tou Morisien, nou bann Zilwa. Leproblem, se ki tou bann gouvernman ki'nn vini depi koumansman lane 2000, nek pe donn laplaz, donn laplaz, donn laplaz. Nou'nn gagn enn minis, Jhugroo, ki'nn fek pran minister Housing and Lands an desam dernie, fer bel promes, li pou ogmant laplaz piblik pou Morisien. Sorry, enn sel laplaz li pa'nn donn Morisien. Koze ki zoli, samem tou. Par kont, pe kontign donn laplaz lotel. Sa se so aksion. Se sa laverite dan lefe. Laplaz Bel Ombre. Ok. Be, seki'nn arive, li'nn dir, li'nn apel so bodyguard, li'nn dir li, be, dir sa solda avanse. Be la, mo dir li, be, mo fer mo travay, pa kapav avanse, enn ti moman, les mwa, mo fini kouver mo shot. Be, 5 minit, mo res laba, res, so bodyguard revini, redir mwa avanse. Be, mo dir li, be, enn ti moman, les fonksion la fini, la mo avanse. La, so bodyguard dir mwa, be, nou al deor, nou koz sa. Dir li, be, les fonksion la fini, nou koze. Li bien, bodyguard la koz bien, mwa, tou korek. Mo dakor, mo al deor. E anmemtan, minis la vinn parle ar li, bodyguard la blok mwa. Minis la donn mwa de kalot, mo linet inn anvole. Apre, enn so bodyguard inn pran so sa, inn ale, inn pran mo linet. Donc, juste pour vous dire que ça a été très, très dur d'être loin de ma famille, surtout mes parents. C'est une expérience vraiment dure parce que zame mo gagn okenn problem. Me mo remersie tou bann dimoun ki'nn soutenir mwa pandan sa moman la. Antie lemond inn avoy mwa mesaz pou ankouraz mwa. E mo dir zot mersi. Mersi boukou. E to ti pe atann enn akey koumsa? Non, mo pa ti atann, me mo remersie zot tou pou zot prezans. I have been asked to provide how many Creoles are there in prison. If, as a government, I have to start keeping statistics of prison population on the basis of race or religion or skin color, am I not perpetuating a system which we ought not to? A person is in jail because there has been a trial and because there has been a judgment by an independent and impartial court. Can committee members now start asking me to differentiate on the basis of ethnicity? And this is another misunderstanding. Poverty cuts across.